Nyungc taux naaiv se siang-hnyangx hnoi naaiv, sienh-caauv hnyangx zih hlaax, saeng hmz luoqc deix hnoi daaih, biauv jiex hnyangx hnangv daaih mv maaih hnangv gong daaih, gorngv deix dien gouv bun deic-bung jangv muoz-doic muangx nziaauc. Hnoi maaih zih hlaax gorngv gorx daaih gorngv gorx lorngh lorngh dorngx dorngx. Yie nyei aqv, yiem zuqc nyei Janx-Zei nor gorngv Janx-Zei deic-bung, yiem zuqc naaiv Loz-Hei Saengv, Sa'baaix Nquenc, nor gorngv ih zanc mbuo gorngv guaiv daaih heuc สาวเรียนมิง Namh Gang Zaic, yie se daaih ih hnoi gorngv deix dien gouv bun muoz-doic deic-bung jangv muangx haiz huaav, ziouc zuqc huaav deic-bung, Meiv Guoqv deic-bung muoz-doic gouv gorngv hnangv lorqc. Se daaih gorngv gouv nyei se daaih gorngv daaih yaac mv zoux duqv haaix nyungc. Gorngv daaih bun mbuo gu'nguaaz uiv mienh gux mienh zungv zeiz, mbuo lauh lauh mbuo gorngv daaih, gorngv ih nziaauc hoh leiz hnangv lorqc, daaih yaac mv zeiz gorngv, gorngv daaih yaac zoux duqv haaix nyungc, mv hnangv zoux sai, gorngv sai gorngv nzung lorh ninh yaac yietc diuc se haiz maaih mienh gorngv camv haic, baeqc nyungc gorngv camv haic, gouv yaac mv nangc maaih mienh gorngv. Mbuo yie gorngv deix dien jienv nor mangc gaax gorngv duqv zuqc wuov mbuo lomh nzoih muangx, mv zuqc wuov mbuo lomh nzoih yaac guaiv jiex oc. Naaiv gorngv mba'ong gouv naaic, loz-hnoi se gorngv maaih dauh luv, i gux mienh gux aqv, se naaiv lorz duqv auv daaih longc jienv nor yaac mingh jiex mbaiv mingh zoux saqv liangx, gunv dongh nor liuh jiex mbaiv wuom yaac mv maaih wuom. Ninh auv yiem wuov buov douz ninh nqox njiec ndiev ndoqv mingh zaangh wuom zouv hnaangx nor. Njiec taux ndiev ndoqv mingh jang zaangh wuom haiz mv gaengh buangv, haiz saaux sie norm mba'ong paengv. Faaux daaih maah, lorz mv buatc ninh auv lorh. Haaix ndau jauv-kuv zimh lorz mangc nzengc yaac mv buatc ninh auv zorqv mienv caaiv haaix ndau. Mbuo duqv ninh auv jiex haaix ndau aqv. Mangc jiex ngaanc mbaiv, maaih diuh domh nyuoz zoqc ndiangx wuov. Maaih norm, maaih diuh domh sapc siqv yiem gu'nguaaic nyuoz zoqc ndiangx kuotv. Nor dauh mba'ong daaih paengx paengx wuov, mingh don diuh sapv. Ninh se nyorng jienv nor jiex mingh mangc. Taux mangc mangc mangc, mangc dauh mba'ong heuc se gorngv haaix daaih gorngv henv maah, nzunc naaic kungx henv yaac aav, zomx jiex norm sapv. Duqv haaix nor, gorngv mbuox joux yie nyei orv mingh haaix diuh jauv, ninh mbuox joux yie se tengx dangh ninh siangx longx, ninh ndaang jienv congx. Gorngv liuz, zeix wuov hnamv hnamv daaih yaac zuqc la'kuqv njormh aqv. Da'hnangv njormh, zoux mbeix diqv dien mbeix. Mbeix dien mbeix daaih mba'ong bungx mbeix bun ninh gorngv, meih tengx duqv yie lorz nyei, meih auv yie haaix yie laengz mbuox meih maah nor. Gorngv liuz ninh nyie daaih ninh ziouc zorc naeqv congx daaih nziepv jienv da'bienh fiu nor, loz-hnoi wuov nor buonv gangh baaih hnangv. Nziepv jienv yuoqc fiu nor, ziux jienv diuh domh sapc gux nor. Mba'ong yie borngz mba'lingc nziaamv njiec diuh domh sapv, ziouc ndaengx ndaangc njiec ninh ziouc saauc congx faaux. Mba'ong yaac jamv jienv zorqv diuh domh sapv nyorqv zoux ziex douc ndortv diev luv, diuh sapv daic aqv. Dauh mba'ong gorngv, O, mba'hnoi cung meih tengx duqv yie nyungc meih auv nyungc, meih oix longc meih auv nyungc meih ga'jih mingh yie dorh meih lorz nor. Zorqv congx guatc gorngv, Yie fungc mingh duqv, meih gunv ga'jih mingh yie jienv m'zing maah. Mingh loh, ga'jih zorng faaux, jiex jih zorng ningv guaic. Meih mingh wuov meih mv duqv gaengh longx m'zing ov, jienv m'zing ov, haiz haaix zanc haiz mbui meih mangc longx m'zing. O, gengh yietc zanc jiex, yie haiz mbui longx m'zing daaih hnyouv njang gox. Mba'ong gorngv, Wuov, meih auv yiem ngaanc wuov laangz mienh wuov maah. Naaic mba'ong wuov se gorngv, Baav lienh gomv ndiangx-muaaz. Yiem ngaanc laangz mienh naaic duqv gunv ndiangx-nguaaz siang naaic, norm biauv meih auv nyei naaic naaic. O, gorngv liuz ninh se mingh taux, hongx jienv norm biauv siang naaic mingh. Taux ciepv mangc buatc ninh auv yiem nziepv, nziepv wuov coux-congx, mingh lo, guov mingh guov fatv, guov mingh guov fatv taux ninh auv gorngv, Meih haaix dauh mbuox meih daaih duqv taux naaic daaih? Meih haaix dauh mbuox meih mbuox daaih duqv lorz duqv buatc yie? Wuov, yie maaih mienh mbuox. Wuov, taux naaiv yie mv duqv gorngv meih yie nyei nqox. Meih gorngv meih maiv nyei domh norz. Wuov dauh mbuox ong jaax, o, ninh mingh diuh mbiungc gaengh nzuonx. Yie naaiv zuov, heuc ninh nqox bieqc gu'nyuoz biauv, gu'nyuoz biauv zuov. O, ih ziex dangh haiz mbuox ong, dauh mbuox ong nqox diuh jienv mbiungc, jangx, jangx mborqv jienv ninh nzox, domh nzox nzuonx, zong njiec kaengh biauv, menc biauv gorqv, mbamv njiec wuov daaih. Jiex jienv domh nzox mbamv njiec wuov daaih, Weic ih hnoi domh zueih saeng-mienh nziaaux wuov haaix dauh daaih naaiv? Ninh auv, Maiv haaix dauh daaih lorqc. Meih nor gorngv lauh haic mv daaih gaax meih nziaauc. Maiv daaih gaax meih nziaauc ih hnoi. O, domh nor daaih nyei longx maah, nor yie haiz ndau gu'nyuoz biauv zuov meih hnangv maah. O, domh nor daaih longx maah nor. Ga'naaiv zouv caux domh nor gorngv waac nziaauc. O, maaiz mingh lorz ga'naaiv zouv jiex daaih, jiex daaih dungx nyanc. I buo hnoi i buo muonz hnoi nyanc taux hmuangx, lungh hmuangx nyanc taux lungh njang, lungh njang nyanc taux hmuangx. Se gorngv i buo hnoi ninh dauh domh nor oix njormh. Yie wuov zueiz daaih nzauc gorn daaih hnangv njormh. Mbuox ong nqox ninh gorngv, Ei, domh nor maah, maiv haaix gong oix njormh, meih duih gaax mbiungc maah. Domh nor gorngv, Yie fungc haaix naaiv duih, haih duih mbiungc aqv. Duih duqv maah, yie heuc maah, meih gorngv zorqv jimc zorqv yienv, ndau yienv wuom daaih faaux yie ndau domh nzox zueiz jienv, yietv mborqv ninh mingh, hmengx jimc yietv fuqv yietv fuqv ninh benx mbiungc maah. Orv, ninh gengh yaac ei jienv ninh mbong nqox naaiv, ninh ziouc ndamv wuom, ndamv buangv deix mingh, zueiz jienv nzox wuov kuh hei heng deix mborqv maaih saau sie zueih mbuo haiz mbong, haiz domh nzox njunh daaih njunh dorh jienv ninh mingh wuov daaih, buoz yienv wuom yietc buangv wuov daaih mungh mungh mietc mietv, o, njiec ndiev baamh gen mbuo duih domh mbiungc gox daaih. Ndiev baamh gen mienh daaih biaux piouh daav piouh, biaux maaih dauh ong gox, biaux biaux yaac ndorpc jauv, biaux ndorpc jauv, gengh mangc korv-lienh cun maaih dauh ong loh. Ninh gimc yietv nuqv dauh ong, mbuo yaac paengx daaih njiec mingh, zorqv dauh ong piqv daic aqv. Gengh mangc korv-lienh cun dauh ong aqv. Ninh daaux nzox nzuonx daaih, domh nzox daaux nzuonx, taux ninh domh, ninh dauh mbong nqox biauv, Ov, yie maaih mv gorngv mbuox nongx yie, jiex zien jiex jienv ba'laqc mborqv seix dien mingh, wuom yaac ndamv buangv mingh, ga'ndiev baamh gen mienh biaux gauh kouv haic, dauh ong ndorpc, biaux biaux yaac ndorpc jauv, biaux biaux yaac ndorpc jauv, deix yie mangc korv-lienh haic, gimc yietv nuqv mbuo yaac zorqv ninh piqv daic fungc zoux. Dauh mbong nqox, Ov, za'heix nyei, daaih yie biauv zorqv sou mangc gaax naaic. Gorngv liuz dauh mbong nqox biauv gin zorqv sou mangc mangc, mbienv mbienv domh maengc sou mangc mangc. Ov, za'heix lorqc, domh naaiv naaic ziangx, dauh ong ziangx maengc daaih mbuo piqv hnangv mv za'heix. Liuz gorngv liuz, yiem wuov, yie i buo hnoi, liuz ninh gorngv nzuonx aqv. Ninh domh nor, ninh njuoz gorngv, Ov, domh nor maaih dauh duqv taux naaiv, meih nzuonx nyungc mv nyungc heix nzuonx, ov, meih naaiv nziaauc gaux maaih nzuonx maah. Yiem nziaauc ziex hnoi liuz ninh gorngv, Ov, nzuonx aqv. Ov, domh nor maaih nzuonx nyei, yie se zuqc beic buih maaz. Yie mbenc beih maaz daaih bun meih jiex jienv se nzuonx duqv. Ov, zorqv ninh dauh mbong nqox zorqv dauh feix longc maaz bun ninh domh nor buix, bun ninh domh nor jiex jienv nor, ninh zorqv duqv deix lui, fiev jienv naaic nyei zeih maaz zioux daaih fapv jienv ninh domh nor nyei lui jaax borqv nor, bun ninh domh nor dorh yie ih ndiev baamh gen. Ov, ninh jiex jienv, domh nor gorngv, Ov, ninh njuoz gorngv, Domh nor meih jiex dauh maaz njiec mingh aeqv, meih buangh wuov, ninh mbuo torh kaeqv buix maaz, ninh mbuo saeng-eix mienh wuov, ninh mbuo maaih maaz taux Maaih tiuv, maaih tiuv oc. Gorngv liuz jiex jienv ga'zien futv, futv njiec ndie baamh gen ninh mbuo daaih. O, taux ndie baamh gen daaih haaix dauh, gorngv meih ga'zien i gox mingh gorx, yie mbuo daaih biauv daaih, lorz mienh mbov guaax mbov guaax, daav sic daav sic, jouh cim lorz mv buatc meih, zanc se nzuonx daaih. Taux biauv daaih mv buatc auv, auv mba'ong zorqv aqv. Ninh mbuo, o, yaac yiem wuov domh jauv dorngx, maaih dauh gorngv domh saeng-eix mienh, buic buo beih maaz tor dorh jiem tor i dorh nyaanh, taux gan zuqc ninh dingh ninh wuov. Janx-la'beiv ninh gorngv, Meih naaic maaz gengh zien fungc nor ndongc naaic junc. Yie naaiv maaz maiv gatv miev uix sic kouv baac kouv ndongc naaiv jaic. Mbuo maaz gatv miev, yie naaiv maaz maiv nyanc nziaaux hnangv, nyanc mouc hnangv, maiv zuqc gatv miev maah. O, dauh Janx-Kaeqv saeng-eix mienh mangc mangc weic jieqv loh. Yie maaih gorngv daaih naaic nyungc gengh longx cung aqv nyungc. Nyei yaac daaih duqv lauh cung ziex hlaax nyieqc, mv gaengh nzuonx mangc juiv yie nyei maaz dingh ndoh jienv naaiv. Meih naaiv tov meih bie jiex mingh nzuonx mingh mangc deix nyei auv-juiv nor. O, heuc ninh daaih muangx haiz mba'ong gorngv mbuox ninh, ninh hneiv haic aqv. O, oix jiex maiv jiex maah, bun dauh mba'ong, bun dauh Janx-Kaeqv jiex jienv ninh nyei lorqc. Ga'sie futv, futv mingh, ndaaih yangh guaax sic mouz jiex nzoux hnangv ninh deic-bung longx yaam auv-juiv. Liuz da'nyeic ndorm jiex jienv futv, futv taux, hov, maaih dauh maaz gengh yongh haic, kuh jiex cung, maiv buatc nyanc miev, ninh kuh jiex cung loh. Wuov ninh daaih gouv jienv dauh Janx-Kaeqv tiuv aqv. Dauh Janx-Saeng-Eix, Yie, maaih dauh maaz gengh se kuh jiex cung, yie ga'maaih tiuv orqc. Baac yie ninh zoux ziangx ninh, Yie mv tiuv, meih nyei maaz maiv gatv miev uix. Yie hnamv maiv haaix dauh gatv duqv miev, maiv ganh gatv duqv miev uix haaix ndongc naaic jiex. Yie mv maaih haaix dauh gatv miev, yie oix ganh meih tiuv aqv. Yie naaiv hnamv mv zuqc uix hnangv naaiv, ganh nyanc nziaaux, nyanc mouc hnangv. Yie mv tiuv lorqc. Dauh Janx-Saeng-Eix, Janx-Kaeqv, Janx-La'benv, yie wuov lorz nyungc lorz nyungc gix loh, gix gau ninh gorngv gorngv, A'tiuv se tiuv maah. Yie nyei waeqv buo beih maaz, maaih beih tor jiem, maaih i beih tor nyaanh. Liemh deix yie bun nzengc meih aqv nor. Ninh a'hneiv tiuv loh. Tiuv bun dauh Janx-Kaeqv zorqv ninh jiex jienv, futv jiex jienv nzuonx taux biauv, yietv njiec ndau hnangv, wuov dauh maaz yaac zotv daic aqv. O, dauh fei longh maav yietv njiec taux Janx-Kaeqv biauv, Janx-Saeng-Eix biauv zotv daic aqv. Wuov laengc dauh mba'ong zoux lorqc. Mbaeqv ninh a'hneiv loh, duqv buo beih maaz, duqv jiem duqv nyaanh, ndau ndau laangz auv haaix dauh zungv mueic jieqv. Haaix dauh zungv mueic jieqv ninh nyei nyaanh zinh youc camv, jiem youc maaih, nyaanh youc maaih. Cingv wuov dauh laangz zaangc mienh ga'naaiv zoux biauv yaac zoux duqv nongx. Wuov dauh haaix dauh auv nzueic nyetv, wuov dauh wuov daaih nongc ninh hnangv, nzaeng caangv nongc ninh. Liuz wuov nongc jienv loh. Nongc jienv meih lauh deix yiem deix lui la'hopv deix aqv. Maiv dauh gix nzux naaic orv gorngv, Aav, meih jaiv jaiv heuc yie nzux maah, meih mv hungh gorngv maaih haaix dauh nzux. Gorngv ninh jaiv guaengx jienv maengc suqc bungx gorqv. Yie maaih gix nzux yie lui zoih maengc suqc bungx wuov. Ninh auv taux zorqv nzux koi mangc. Zorqv daaih, o, nzien-nzien mangc mangc, wuov la'jaac borqv yietc tong dien, mangc kuaaiv zeiv wuov. Ninh gorngv, Aav, maaih naaiv deix lui naaiv yaac mangc kuaaiv zeiv naaiv orqc. Ninh nqox gorngv, Haiz, naaiv ni, naaiv la'jaac borqv cuotv dien naaiv, o, nyuoqc baeng cuotv mangc gaax. Baeng cuotv daaih mangc, o, naaiv maaih nzaangc aqv. Ninh nqox nyei dorh daaih yie mangc gaax. O, naaic maaih nzaangc orqc naaic. Naaic mba'ong biei hnangv maah, naaic nyei zeih maaz zioux. Ninh auv gorngv heuc ninh doqc gaax, ninh gorngv, Zorqv daaih koi doqc. Laa laa leiz leiz yangh nyanc diemv wuov la'siouc nziv luc laac lienv. Tien siangx youh yienx coqv daaih sueih, div zongc yaac huov coqv daaih nzienx, nzienx coqv sueih, sueih coqv nzienx. Uv, naaic gengh gorngv kuh muangx cuotv naaic. Yiem liuz daaih mbuo, ndau muonz mbuo sipv mienv zongc zinh maaz ziux la'haaix nyungc naaic nyungc benx cung aqv nor liuz, daaih daaih mbuo yangh mienh sipv haaix nyungc mienv, hlo zuqc liaauv zuqc zongc zinh maaz ziux. Diuh ong gouv hnoi gorngv taux naaic liuz. Ninh mbuo yaac aengx gorngv diuh. Naaiv hnangv naaiv nor loz-hnoi ziouc gorngv, dauh loh, ninh gorngv mienh jieqv mienh loh nor. Ninh gorngv i gox mienh ziouc dorng jienv jaa nor, jaa jangv cuotv maaih gu'nguaaz faaux sin daaih. Wuov, ninh auv benx dien haaix nyungc yaac mv hiuv, mv gaengh daic, dorh ninh auv biopv mi'aqv. Biopv jienv nor, kungx njiec ndiev janx-ba'ei dongc ninh janx-gaeng wuov mingh nyiemv. Nzauh cung, ninh auv ga'naaiv la'zioux mienh. Ninh zioux daic aqv, daaih mv maaih auv zoux nzauh cung aqv. Ninh ba'ei la'gaeng gorngv mv daic maah, meih zioux daaih ndorm ndorm lungh. Liuz njang daaih ndau maaiz ga'naaiv, maaiz yiemh hlaax ga'naaiv nyanc. Ndorm daaih, o, mv maaih lorqc, ga'naaiv daic lauh, yie gorngv biopv mi'aqv. Hnangv kungx daic, mv sienx maaih daaih mangc maah. Ninh mangc jienv janx-gaeng mingh wuov, zuov jienv mangc lauh, ga'sie ndorm lungh liuz njang, se buatc ninh auv saengx jienv faanx, fiev daaih maaiz jienv ga'naaiv nzuonx nyanc yiemh hlaax, biauv yiemh hlaax, yiem zuov gu'nyuoz yiemh hlaax. Gengh buatc ninh auv hnangv wuov, gorngv mbuox janx-gaeng, nyungc fungc zoux, janx-gaeng gorngv, o, maaih nongc meih auv naaic, meih gorngv nzienx lorz ga'naaiv gomv jienv longx, auv nyei zouv nor witv ninh cuotv daaih duqv auv maah. Nzuonx mingh ninh gengh zuotc jienv naaiv witv, yaac mv lorz ga'naaiv gomv longx lorh, zorqv ndongc norm faanx caengx jienv hnangv. Witv cuotv daaih ninh auv nyutc puix ninh auv maiv cuotv, ga'sie daic nongx lorh, norm faanx caengx zuqc dauh gu'nguaaz. Caengx yaac maiv nangc benx, maaih norm maengx hmien cuotv daaih nyutc puix zuqc maengx hmien zuqc hmatv jieqv wuov. Se dorh jienv nzuonx mingh, duqv dauh dorn hnangv, maengx hmien yietc jieqv mi'aqv. Dorh lorh, ciouv mingh ciouv zaah dorh dorh gorngv, hlo deix aqv. Ninh nqox, ninh diex yaac zoux daic mbiaaqc, kungx zengc ninh ganh hnangv, mv maaih diex, mv maaih maac, mv maaih biauv daaih, kungx youh jiex naaiv jiex wuov, jiex naaiv jiex wuov tov nyanc. Jiex ndau tov nyanc daaih, jiex ndau tov nyanc daaih. Za'gengh taux dauh fin-jaa biauv, bieqc wuov mingh tov nyanc, fin-jaa se mv njapv bun hnaangx ninh nyanc naaiv. Mbenc hnaangx nyanc liuz, bun ninh jaax yaac mv, biauv gu'nyuoz mv bun ninh bueix, jaax zong coux ndiev maengx, gaengh ndaangc bun ninh bueix wuov. Dauh fin-jaa, dauh sieqv, butv norm zeqc naanc, butv norm baengc daaih. Gorngv ga'sie duqv duqv butv yangh dongh aeng, hmien ngoic guv yangh. Ninh bueix wuov lorh, bueix wuov yietv ndamv muonz. Yietv ndamv muonz hnangv, ziangh haaix maaih dauh luoqv taux, ziangh muonh guaan, ziangh muonh guaan, kaaix muonh, kaaix muonh. Mv gueix mienv yaac buatc koi gaengh bun dauh mbiauh zing bieqc, bieqc gu'nyuoz daaih. Gan dauh sieqv bueix, corngv gan dauh sieqv wuov daaih, butv baengc maaih guv yangh. Diex maiv daaih haaix ndau zungv mingh ndie-zaangc, haaix ndau maaih ndie-zaangc lorz daaih gaeqv ndie zorc yaac mv longx. Ninh bueix wuov, aengx taux da'nyeic muonz, buatc da'luv daaih aqv. Yietv ndamv muonz jiex ziouc buatc dauh mbiauh zing aengx daaih. Ziangh muonh guaan, ziangh muonh guaan, kaaix muonh, kaaix muonh. Gorngv mv gueix mienv ga'sie yaac duqv gaengh koi daaih, yaac bun ninh aengx bieqc. Liuz da'faam muonz, ninh gorngv, Maaih dauh sieqv maaih norm baengc naaic nyungc, mv lorz ndie zorc, bun ninh ziangh naaic ziangh duqv kouv haic. Dauh fin-jaa, O, naaiv feix coux haaix dauh maaih ndie-zaangc yie mingh lorz nzengc, gaeqv zorc mbu'ziex daaih hnangv naaic hnangv, duqv maaih dauh gorqv-fun maaih geix zorc duqv longx fai mv duqv. Ninh yaac naaic dauh mv guenx mienv, dauh mv guenx mienv naaic dauh lov yaac haiz, dauh mv guenx mienv mbuox ninh, Uv, dauh lov naaic yaac haav mbiauh njaangh naaic mbiauh zing. Ninh hiuv lov ninh gorngv nyungc aqv, hnangv nor zoux. Mv guenx mienv mbuox ninh, Uv, meih mbuox ninh wuov, mingh witv, haav mingh ndamv norm njaangh nqaai maiv lorz duqv buatc zungh ndie maah. Ninh yaac gorngv mbuox dauh hungh diex jaa naaic, Uv, naaic yaac hec zorc maah, meih dauh sieqv aac, meih gunv njang hnoi meih heuc meih baengh maanh nor laangz zaangc, leiz mingh huaav norm domh njaangh wuov ndamv wuom guangc ninh wuov, zorqv duqv diuh ndie maah. O, gorngv ziouc ei jienv ninh mingh heuc ziangh laangz mienh mingh ndamv wuom loh, ndamv yietc hnoi, aav lamh hmuangx nqaai loh, mbiauz daaih camv naaic camv daic, meih ndamv, meih caangv zorqv yie caangv zorqv. Wuov dauh nyei mv guenx mienv maiv gorngv mbuox ziangx dauh mienh jieqv loh. Meih mbuox ninh wuov yietv ndamv mbiauz hitv nyei, meih mangc buatc wuov haaix dauh gouv jienv hungh wuov dauh buix jienv nding, nding nzuih zaaux ga'ndiev maengx dauh maiv ndie dongh naaic. Cien jienv mangc haaix dauh buix nding domh da'gangx dauh maiv zorqv naaic. Wuov cien mangc buatc dongh dauh mbiauz zing ninh cuotv daaih benx mienh daaih kaaix jienv ninh wuov ndamv mbiauz. Nqorngv guv jienv hungh, ziouc hengx gaaix saaux zaaux zumv jienv nor zorqv duqv ndamv daaih benx deix dauh domh mbiauz. Wuov dauh jienv nor nzuonx daaih, dauh jienv nzuonx daaih, zaangh jienv dongh ongx nor, dorh mingh tapv jienv biauv gin nor, heuc dauh sieqv kaeng jienv wuov, guaax ongx nor, dauh mbiauz mbatv duiv, mbatv mbatv mbatv, o, mbiauz jaux luiz luiz cuotv nzengc. Gunv zoux gunv cuotv nzengc, gunv zoux ga'sie gunv hapv longx loh. Zorqv dauh mbiauz taux deix mbiauz jaux daaih, zouv wuom daaih bun dauh sieqv nzaaux liuz wuov zouv longx mi'aqv. Longx liuz wuov, o, ninh dauh hungh diex gorngv, Meih dauh gorqv-fun maaih geix zorc duqv sieqv longx, meih longc naaiv. Yie mv longc naaiv lorqc, yie gorqv horn mienh, mv maaih diex maaih maac, mv maaih biauv yiem, yie daaih da'faanh caa deic-bung lungh ndiev duqv donx baav hnaangx nyanc hnangv, yie mv longc haaix nyungc gaax. Meih bun meih doix gaengh nyoi yie mingh caa deic-bung lungh ndiev lorz nyanc duqv aqv nor. Wuov se fih ndaangc loz-hnoi se daaih ziouc longc naaic ndiangx nqi nqin daaih, zoux gaengh nyoi, nyoi jienv wuov nor. Gorngv dauh hungh diex yaac, Naaiv gaengh nyoi naaic, hengx ndiangx nqi nqin daaih, zuei kuotv daaih benx maah, maaih nongc se tutv bun meih maah. Gorngv ninh mv bun liuz, ninh tutv nduqc maengx gaengh nyoi, bun da'lov dauh jienv mingh saa deic-bung. Taux haaix dauh gorngv hnangv naaiv gorngv muangx mv zien, taux haaix dauh gorngv hnangv naaiv muangx mv zien. Ninh gorngv, Yaa, yaac zeiz meih gorngv lingh hec, ih zanc naaiv mv gorngv, maiv hamv dorh nyei normh daaih liuz aqv. Dorh nduqc maengx normh aqv, yie hnangv naaiv gorngv duqv lingh haic. O, ninh aengx guinh nzuonx mingh aengx taux wuov ziuv jaa biauv mingh. Ei, gorngv heuc meih bun doix gaengh nyoi, meih bun nduqc norm yie hnangv dorh mingh taux ndau lorz mv duqv nyanc, tov meih bun yie. Hnangv longc zorqv maah, kingv nzengc i norm mingh maah. O, ninh dorh jienv mingh loh. Dorh jienv saa deic-bung taux haaix ndau gaengh nyoi mbuox ninh, O, meih taux haaix ndau laangz gorngv maaih mienh gux mienh nyungc meih bieqc wuov hnangv, mienh lunx mienh mv duqv bieqc. Gorngv ninh gengh muangx jienv aqv. Taux ziouv mienh, taux laangz mienh maaih mienh gux mienh naaiv, ninh se bieqc wuov, bieqc wuov nor ziouc gorngv gouv lorz, yaac lorz hnaangx mbenc hnaangx bun ninh nyanc, gorngv gorngv gorngv, gorngv, Mbuo laangz ga'zien kuh yiem cung deic-bung, mienh maanh camv, dorngx dauh kuh yiem cung aqv. Laangz mienh gorngv, deix ong gorngv, O, dorngx dauh se kuh yiem aqv, naaiv mv maaih wuom nyanc kouv haic. Mienh camv se camv lorqc, mv maaih wuom nyanc naaiv, dorngx ndau nqaai dorngx hnangv, yiem duqv kouv haic. Wuov, gaengh nyoi mbuox ninh, Mv zeiz heix lorqc, meih guenx mienv. Meih naaiv laangz wuom maaih maah, njang hnoi meih caengh laangh mbu'ndongx wuov, domh mbaengx wuov, meih gorngv heuc ziangh laangz mienh daaih jiex norm bieiv jiez sin wuom maiv cuotv maah. Gorngv liuz ninh mbuo ga'sie yaac ei jienv ninh nor. Dingc hnoi ziangh laangz mienh liuz doic daaih ndaam domh ndiangx-nduonx daaih jiuc loh, jiuc yietc hnoi nor, bieiv jiez sin mbienv, mbienv homx ndiev maiv cuotv diuh wuom por por gan jienv laangz njiec, nyanc youc gaux aqv, jaax doix, ziangh laangz mienh longc duqv gaux nzengc aqv. O, deix ong jiex ba'nor cung mienh dauh gorx gun gengh. Taux naaiv gorngv duqv mbuox yie mbuo koi duqv wuom cuotv daaih longc ba'nor meih aqv. Longc haaix nyungc? O, yie mv longc haaix nyungc nor, yie daaih mv maaih diex mv maaih maac, mv maaih biauv yiem saa duqv bung, lorz hnaangx nyanc hnangv, da'faanh taux haaix ndau mv ngorc hnaangx aqv baac yie mv longc haaix naaiv. O, ninh yaac mi'aqv, dorh jienv ninh doix ganh nyoi yaac mi'aqv. Aengx mingh taux da'nyeic laangz, ziouc domh laangz dorngx, ninh gorngv, O, meih mv duqv mingh bieqc ndau mienh lunx mienh nyei dorngx. Gunv haaix ndau haaix biauv maaih mienh gox mienh bieqc wuov. Bieqc taux deix ong biauv ziouc gorngv waac loh, lorz hnaangx bun ninh nyanc, lorz in zaah bun ninh buov hopv. Gorngv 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 gouv, lunx mingh lunx daaih, ninh gorngv, Ong mbuo naaiv deic-bung ga'sie zien dorngx dauh jangv kuh yiem, mienh maanc camv cung aqv. Deix ong gorngv, Dorngx dauh se jangv longx haic maah. Mienh maanc se zungv camv nyei naaiv, maiv daaih yietc hlaax nyieqc ndortv i laanh mienh, yietc hlaax nyieqc ndortv i kuv sin naaiv, nzorh cung mbuo duqv haaix nyungc leiz. Meih guenx mienv ninh gorngv mbuox daaih loh. Wuov ndiav maaih ninh mbuo laangh duiv wuov maaih diuh domh ndiangx wuov, maaih i gox ndiangx-zing. Gorngv mbuox ninh mbuo maah, meih guenx mienv mbuox daaih loh, daaih loh aengx mbuox ninh mbuo deix ong, Uv, ndortv heix lorqc, mbuo naaiv ndiangx mbuo laangh duiv wuov maaih diuh domh ndiangx-kou wuov. Gorngv maaih i gox ndiangx-zing nyei naaic, hnangv maah mbuo gorngv ziangh laangz mienh daaih yuoqc doic daaih gaeqv zaangh buov liuz ndiangx-kou ninh mbuo longx orn-lorqc maah. Haiz daaih loh gorngv mbuox ninh mbuo liuz nor ziouc mangc haiz ga'sie ndiangx, ndie laangh duiv ga'sie yaac maaih diuh domh ndiangx-kou wuov, maaih i norm ndiangx-morng kuotv, waac norm faix ga'ndiev norm hlo. Ziouc yuoqc ziangh laangz mienh daaih ndaam zaangh ndaam biaaix daaih gaeqv yietc ziouv yietc baav i baav daaih mingh ndui buangv yietc diuh ndiangx, tengv domh douz buov jienv nor zieqc njungx daaih njungx waeqv. O, ninh nqox yiem ga'ndiev norm mbaengc nyei ndiangx-morng maiv gauh hlo. Ninh auv yiem gu'nguaaic norm ndiangx-morng gauh faix, waeqv buov jienv ga'ndiev wuov ninh nqox cuotv mv duqv lorqc. Ninh auv mangc liuz haiz sic gong mv dongh yie gu'nguaaic, zoux ndaix faaux jiex baac ging. Ninh waeqv, o, ninh nqox buov qopv nzengc aqv, zieqc qui aqv. Ninh auv maiv ndaix cuotv wuov jiex aqv, ninh nqox maiv buov qui nzengc, njiec daaih benx yietc ndui la'bieiv-ziqc. Ndui daaih ndui waeqv wuov laangz mienh wuov duqv orn-lorqc lorqc. Maiv ninh auv maiv ndaix faaux jiex baac ging wuov, dauh hungh diex maiv longc 13 dauh auv. O, ndau mbaengc ndiangx-zing maiv ndaix faaux wuov maiv zorqv ninh hungh diex 13 dauh auv nyanc nzengc aqv. Nyanc liuz ninh zorqv huaax benx dauh mienh daaih yiem wuov. Liuz, o, aengx nyanc taux ninh maac, zorqv ninh maac nyanc aqv. Wuov ninh huaax benx ninh maac daaih yiem wuov, heuc lorz wuov ndau laangz zaangc mienh daaih, ndau benv biopv zaangh ninh maac nor. Lorz daaih ndau ndau ndau, yaac gorngv mv benx, yaac zorqv ndau laangz mienh zorqv nyanc nzengc aqv. Heuc wuov dauh daaih zoux zoux zoux, zorqv nyanc nzengc aqv. O, zoux gorngv lorz deix daaih, donx dauh gorngv mienh jieqv luv daaih luv naaic. Taux gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo ndau benv mbuo hngc mv ndau liuz liuc jienv kuotv maah nor. Gorngv liuz aeqv, ninh mbuo gengh ndau ndau daaih ga'sie benx dauh liuc jienv norm kuotv naaic aeqv, nyei dauh ndiangx-zing wuov a'hneiv, ninh youz ndiangx-morng ninh ndau liuc jienv kuotv wuov ninh a'hneiv aqv. Liuz aeqv, o, liuz aeqv, Ziouc ninh zoux ziangx, ninh maac ninh kouv nyanc nzengc aqv. Gorngv ninh aengx zoux ziangx daaih gorngv, ninh maac ziex dorng wuov butv baengc nor. Ninh gorngv heuc wuov mingh zorc ndie nor, ninh, o, mbuo zuqc mingh haaix nor mingh lorz gaax buatc dauh hnyangx-jieqv loh daaih gaax mbuo zorc gaax ninh maac longx mv longx nor. Dauh mbaengx-zing, yie ndiangx-zing mbuo ninh hnamv nduov dauh loh mingh nyanc. Dauh loh gorngv, ninh mbuo lorz taux buatc ninh naaiv, wuonh guin mienv gorngv se wuov, uv, nzunc meih mv duqv mingh oc, mingh nyungc, mingh meih mv duqv longx aqv, ninh mbuo cuotv dingc nyanc meih aqv. Meih haaix zanc gorngv meih mingh lorz nyungc, meih zuqc mingh lorz gaax duqv. Lomh saan jorc miau, lomh, wuov gorngv lomh jieqv, maiv yaac mbuo jieqv zaux hnangv, nduov ninh saau lorz, saau lorz gaax deic-bung, taux norm deic-bung wuov ziouv mienh yungz lomh camv daic camv zuangx wuov. Heuc wuov ziouv mienh maaic daaih lomh bun ninh. Ziouv mienh gorngv, uv, lomh naaiv jaax haic, maaic a'nongc buo benv nyaanh cingx daaih duqv. Yie hnamv nzengc wuov ninh jomc haic. Ninh hungh hnangv naaiv lorz duqv nyaanh daaih maaiz lomh aac, mv maaih duqv oc. Nyungc mbuo daaih lomh jieqv naaic, zaux mv maaih zaux naaic. Duqv nduqc buo jieqv zaux, mbuo bun daaih lomh jieqv yie. Gorngv nor ziouv mienh gorngv, uv, daaih lomh jieqv naaic, nduqc buo jieqv zaux naaic, mv cuotv naaiv, nongc se daaih bun meih maah. Uv, ninh a'hneiv dorh jienv daaih lomh jieqv mingh loh, mingh taux wuov dauh mbaengx ndiangx-zing hiuv duqv dauh hmien-jieqv loh jiex ninh aqv. Ninh cuotv daaih ninh ngaatc dauh loh aqv nor. Ninh taux wuov dauh ndiangx-zing muangx jienv nzuih daaih ngaatc ninh aqv nor. Ninh gorngv, mv gaengh ngaatc yie, cuotv daaih yie mangc dangh huaav jauv-kuv. Yietv guinh nqaang taux huaav jauv-kuv, yietv guinh nzuonx daaih yietv sung ninh buoz. Ninh njoux gorx laangz mienh butv deix lui ninh, ninh weic hlo ninh zorqv lomh dapv ninh weic kuv. Yietv sung buoz daaih lomh nyei gu'nyuoz ninh kuv biu mbapv cuotv daaih ngaatc jienv naaic dauh mbaengx-zing jangx ndiev ngaatc dangh mbaengx-zing daic lorz. Dauh hungh diex gorngv, Ov, heuc meih daaih zorc baengc, hoc zorngv nyei maa ngaatc daic aqv nor. Naaic dauh hmien-jieqv loh gorngv, Meih mangc longx deix gaax naaic maiv meih maa. Meih nyei 13 dauh orv ninh nyanc nzengc. Taux meih maa maiv ninh nyanc lauh aqv ninh aqv. Huaax benx daaih ga'naaiv coux ndiev ndui ndui wuov. Maiv ninh huaax ninh ganh daaih benx meih maa hnangv maah, meih mangc longx gaax meih maa nor. O, dauh hungh diex gengh mangc longx yaac maiv zeiz lorh. Ninh orv ninh 13 dauh orv maiv nyanc nzengc, ninh maa ninh nyanc nzengc aqv. Ninh wuov, o, ngaatc naaic dauh ndiangx-zing daic liuz wuov, ninh baengh orn longx aqv, wuov laangz mienh longx aqv. Hungh diex yaac cuotv daaih ninh mv duqv ngaatc. Dauh hungh diex gorngv, O, nyungc mv nzunc aqv. Meih taux naaiv, yie njoux duqv naaiv laangz mienh yaac longx aqv. Gorngv daaih orv mbuo lomh nzoih yaac mv maaih orv, meih caux yie daaih za'naaiv mv maaih orv nyei, meih za'naaiv yie jiux yie yiem naaiv ziangh seix mienh zoux yiem yaangh fin-saeng duqv aqv nor. Ninh daaih ih zanc, daaih lov ih zanc ninh guai haaix nyungc zoux hiuv ninh zoux fin-saeng. Diuh maiv gorngv taux naaic liuz aqv.